بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Ӏусман ибн Ӏаффан дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, АллахӀан Элчано, صلى الله عليه وسلم, элира аьлла: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. Шух уггаре дикох верг шена Къуръан Ӏамийна, цул тӀаьхьа и кхечунна дӀахьоьхуш верг ву. Эхарт болх, цигара хьал, Далла гергахь дерг уггар дика девзаш волчу пайхамар боху, صلى الله عليه وسلم, шух уггаре дикох верг хӀара болх беш верг ву. Шена Къуръан деша а Ӏамийна, и кхечунна дӀахьоьхуш верг. Иза ву шуна уггаре дикох верг боху. Цуьнан муьлхха хӀуманца дикох я и дикох хилар хӀун хьолаца хир ду, билгал ца даьхнехь а, амма тӀехулара хьал довзийтина Элчано кху хьадисехь, уггаре дикох верг и ву шуна аьлла. Ткъа кху дикалле кхачалуш ву вайх муьлхха а. Стаг, зуда, воккха а, жима а, башхалла а йоцуш. Цхьаьнга далуш, кхечуьнга ца далуш хӀума дац хӀара. Мелхо а массаьрга а кхочушдалуш хӀума ду. Кхочуш муха до ахь иза? Пайхамар бийцинчех, кху уггаре дикачех хьайн дакъа хила лууш валахь, хьайна Къуръан деша Ӏамадо ахь, цул тӀаьхьа и кхечунна дӀахьоьху ахь. Хьо цхьана маьждиг чу охьа а хиъна, я цхьа хьуьжар схьа а йиллина, ахь и дӀахьеха аьлла дац кху хьадисан декъа ваха. Мелхо а хьайн чуьра доьзалхо, йиша, веший, бер, гертар, лулар, гергарчер, накъостий, масане муьлххачунна а цхьана бер хуьлийла иза, я воккха, жима, хьайн нийсархо, да, нана, йиша, ваша, хьанна а ахь цхьана Къуръан деша Ӏамийчхьана, кхечунна ахь и дӀахьехчхьана, кху хьадисехь дакъа ду хьан. Хьайна цкъа деша а Ӏамийна, цул тӀаьхьа хьанна хьехна а, кхечунна а ахь и дӀахьехчхьана, кху хьадисехь дакъа ду хьан. Цундела муьлхха а шена декъа вахалуш долу дозалла ду пайхамар, صلى الله عليه وسلم, кху хьадисехь дийцинарг. Амма кху гӀуллакхана оьшуш дерг лаам бу-кх. Даг чохь лаам хила беза-кх кху дозалле кхача.